przychodzi Konfederacja Barska, która jest mniej więcej tym, czym był kiedyś AWS, czyli dobrą prawicą bez struktury. I pojawia się świetny dowódca, którego Kitowicz opisuje, że był owszem marszałkiem talentów, jednak rzeczy przedsięwziętej przeciwnie, bowiem choć marsowej postawy, to serca zajęczego. Ale że nikogo do ryzyka utraty życia nie przymuszał, ponieważ sam pierwszy przed nieprzyjacielem uciekał, przeto miał miłość w wojsku. Z drugiej strony występują tacy Zagończycy, którzy piją i biją, i takim właśnie jest Morawski, który, jak zawsze powtarzam, wynalazł widocznie taktykę alkoholową i byłby wygrał Konfederację Barską, gdyby nie to, że Rosjanie tę taktykę przejęli z wiadomym skutkiem. Miał w piastowskim gnieździe gnieźnie pan Morawski rzeźnie niezłą, lecz chciał zawsze służyć w jeździe, bo się brzydził zwykłą rzeźnią. Mawiał doń sam burmistrz Gniezna, niech Morawski myśl ta strzeźnie, dla rzeźnika dobra rzeźnia, popij sobie, to ci przejdzie. Więc popił Morawski morowo, popił morowo i zawodowo, popił. W łeb burmistrza zakropił i znikł w lesie głębokim stuprocentowo. Tak raz sprawnie dawszy w paszczę, uczuł militarne dreszcze oraz powołanie straszne, by przydzwonić komuś jeszcze. Więc gdy w Polsce ruskie pyski ujrzał, myśl go wzięła chytra i poczuwszy ciężar misji, chwycił pióro i pół litra i popił Morawski morowo, popił morowo i zawodowo, popił mocno, fajno oraz fest i napisał manifest ten słowo w słowo. Kto najświętszą pannę kocha i narzędziem ostrym macha oraz pragnie podpaść trochę osobistym wrogom lacha, niech gna w głuchych lasów gmachy, ze mną łącząc się bez strachu, niech pod pachę weźmie flachy, wiedz albowiem lachu brachu, że pije Morawski morowo, pije morowo i zawodowo, pije, jak wypije, pobije i na łeb i na szyję stuprocentowo. Zebrał chętnych, szedł manowcem, marszem spiesznym, mylnym i pospiesznym, zbił pod Żninem, pod Wągrowcem, pod Mogilnem i Trzemesznem. Krył się zmyślnie, lecz wiedziano w okolicznej okolicy, gdy w powietrzu wyczuwano lekki powiew śliwowicy, że to pije Morawski morowo, pije morowo i zawodowo, pije, jak wypije, pobije i na łeb i na szyję stuprocentowo. Tak historii drgnęła szala, wymiatając aż do czysta, i nie znalazłbyś Moskala nawet i dla towarzystwa. Więc Morawski, chcąc je znaleźć, wszedł do karczmy, mówiąc: szalom, najpierw Żydzie wina nalej, potem nadaj psom Moskalom. Gdzie pije Morawski morowo, pije morowo i zawodowo, pije w karczmie koło Mosiny, pije aż będzie siny stuprocentowo. Żyd pospieszył bez szemrania, Moskwa przyszli też z grzeczności, go wzięli do Poznania w stanie jasnej pomroczności. Tam, że przy użyciu łoma chcieli czynić mu wymówki, szczęściem kasztelana żona dwie posłała mu piersiówki. Więc popił Morawski morowo, popił morowo i zawodowo, popił, powił, skropił, przydzwonił, miasto Poznań wyzwolił stuprocentowo. Wyzwoliwszy już na kacu, odbył tryumf okazały, wiwat, krzyczał tłum na placu, damy mdlały i szalały, zwłaszcza żona kasztelana, będąc nieco zasłużoną, usiadła mu na kolana, szepcząc pro publico bono. Więc popił kasztelan, człek płaski, popił, zanim mu popić
Morawski popił Morawskiego, zaprawił i Moskalom odstawił w celu odwyku. Na Syberii jest chatynka, nad chatynką daszek płaski, a w chatynce u kominka wysuszony pan Morawski w stanie skrajnej abstynencji oczekuje od narodu wsparcia w płynnej konsystencji, abyśmy ujrzeli znowu, jak pije Morawski morowo. Pije morowo i zawodowo, pije, jakby pije, pomije i nalepi, nasz jest 100%.